Kardom, pini solangdo Karbi rat don atum aphan ta. Pini jasemet ningkan hini thangthak itum kachesong pon Langpher Riso Nimso Teron, United Karbi Club lapen lapu USUKA, itum kadokave lapen KSA chelang rappet pen pini dak Langpher ahavar along keche kebe atum, emethang Karbi atum aphan longle kithi ajoine pini itum la aron atang pen chesong ponsi pini ahok lo ilitum Diphu ARO Circle Office dopiklang. Lake nelitum kevangji arni ta Council kachari lapen 1959 laso Mikir Act ahin pen, longle transferable laso Act ahin pen ilitum chesong pon bomji. Lasi pini jasemet labangke kadokave asong atum anta kachini ponlo, alongtin ahavar ta lason athak kachesong pon pado ponlo pu itum ahavar pini keche kebe atum pen chepajok un longpo. Tangte labangso along le non la eviction keklem laso ahemphu ke komatlo ne nangtum chintu? Lake pinilo Jawaharlal Ingti, alangli ke center, lasi ningkan ke-ong pen alangli laso alongle kenam et aphi, pini et aphi tame alang abang lasonsi dobom, midu ta pipe lapensi non ke ne longle pu alang abang chekrong. Lasi alang hala false pini sono pon dan potro hala aphrang la Ingti asangho kenamdun amonit pini hala ke non chevo-elo, halaso amen pensi alang nephan dan nangpi-elo pu kachekrong pon. Laso keche aso abang. Lasi lahai ahormu ta verify lap aphi abangke nelitum abangke pilo lake fake si kelong ponlo. Tangte nangtum non la eviction klemdet pen aphi laso non la fake pu, non ason son lapu ahemphu kachekrong tap aphuthak nangtum kopilo akangsai pado-i ke? Nelitum ingsai pon bomlo, ako ritarlip ta ritarlip pon bomlo, lason a pini pon bomlo, long ta long pon bomlo, laso atengsi nelitum ako klem pon bomlo. Lapuson thakthaksi langdam lapte Langpher ahavar along ke pen an keche kebe aso atum do lapen ajahak atum ke kevang mi atum ta do, lahai ke alongle amen ho ahemphu pu ta kave pen pen kachekrong atum ta do, lahai aphuthak ke nangtum pilo pupo ke? Laso aphuthak ta nelitum lasi jasemet la nelitum a-team pen ke lake ingtontelo, kaike ta tarli pon bompo, ako methang a-Karbi atum kedukdet keboidet atum longle phelang hako pen chipidet ajoine non latum anta pajok pon thupo, ako nelitum ajahak a-case ke nelitum deng pon bomlo, lasi la mo ephrang kevangji arni si ako nangpachini pon thu bompo. Laso along la ilitum Langpher a-MAC mate local EM bana cherapdun dolo? Lake nelitum ke individual si, individual mane nelitum asong pensi do, lake nelitum nani political kachari pen toho lahai mane nangketoi pu aphan kali, mute methang a-Karbi atum aphan chepajok pon nangji pu kachematha pensi laso asai ke kedeng ponlo. Kevangji arni tangke, athe non nelitum klem pon bom, ritarlip pon bom, ako evidence makat along pon bomlo, lapen ako process a process ik bomlo.